Christmas um maw ti hi ṭha ngai. Christmas hi Bible te chungah um lo i um hrimhrim lomi si RC ro kan comi si. RC nih an uar taktakmi si i RC cu kan chuahtak nain kannih Protestant kan si. Protestant nih cu RC sandah a piahmi bu ti si. RC kha sandah kan piah nain an rothil vialte cu kan zal chungah kan i senh dih i kan taktakmi hna pakhat A min lawng khi inn dang kan chuak i a muru vialte kan i chuahpi dih. Christmas hi Bible ah um lo i na hngalh bantukin Jesuh chuah ni hi zeiruangah dah a date hi Bible ah um hnga lo hi ti cu hal a tlakmi si. Pathian nih maw record a tuah kho hnga lo tiah cun record tuah khawh lo si lemmam hlah. Jesuh a chuah hlan hmanh in a chuahnak hmun cun a hringtu nu pawi a si lainak kong a thih te lainak a chuahnak a vui vui a si lainak zeizong vialte kha kum thongkhat cu ti nin a chim khotu Bible le Thiang Thlarau rianṭuannak nih cun Jesuh birthday kong record tuah khawh lo i a um hrimhrim lo. Sinain zeiruangah dah Bible ah Jesuh birthday a um lo tiah cun birthday hi rak um selaw a ni nih a kan control lai ti kha Pathian nih a hngalh caah a birthday a chuah ni kha a kan lakpiaknak a ruang a si. A kan lakpiak nain kannih nih a lakpiak kha kan duh ve lo kan bunh ve December 25 kha Christmas tiah kan ti i Lai lei hoi hna nih cun Lai lei hoi hna nih cun December 25 khi an nupi ni ka ti. Christmas inn hin an tuah hnik ahcun ni 25 kherkher tuah khi an nupi ni ah kan cu kan chiah lo ah an ni 25 Christmas tuah hi sullam ngei tuk ah kan ruah cucu thlennak nganpi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Christmas lawng si loin kum thar Bawipa tho Christmas puai hi Khrihfami nih hin puai pakhat hmanh kan ngei lo. Khrihfami hi puai pakhat hmanh a ngei lomi an si. Puai kan ngeihmi cu thaizing i Bawipa zanriah nan kan hmanpi lai ti lawnglawng hi puai a si. Na ka han khat tuk ca ka vun pe lai. Jesuh thawhṭhannak hi Pathian nih calendar i a kan relter tikah thla in a kan relter lo, kum in a kan relter lo i Sabbath ni in a kan relter. Na vun theih thiam lai na ruah. Jesuh zeitik ah dah thawh tiah cun November thla dih ah ti lo. Cun thongkhat zakua cuka kum dih ah ti lo. Zei ti ti Sabbath ni thaizing ah tiah ti. Sabbath ni thaizing ti cu Bawipa tho hi ni zeizat lengmang a dang tinak si. Ni ruk dan lengmang ah Bawipa tho a um. Bawipa tho hi kum khat ah zarh zat ah kan ngeih, zarh sawm. Zarh kum khat ah zarh 50 le zarh hnih kan ngei i zarh 50 le zarh hnih hi Bawipa tho si. Kum khat ah Bawipa tho hi voi 50 le voi hnih tuah ding kan simi kha kan zumh i voi khat ah kan ṭhumh. Voi zat ah kan zumh, 50 le voi khat ah kan zumh. Thaizing hi Bawipa tho si. Cu Bawipa tho ahcun zeidah kan tuah awk si? Bawipa zanriah kan hmang awk si. Sunglawi tein Bawipa zanriah hmang ding hi thaizing hi si. Khrihfami nih puai kan ngeihmi cu Bawipa tho lawnglawng hi puai kan ngeihmi si. Cucaah puai a ngei lo bik zong kan si i puai a ngei bik zong kan si. Zeiruangah puai a ngei bik kan si ka ti tiah cun niruk dan ah puai a ngeimi kan si caah puai a ngei bik kan si ka tinak si. Puai a ngei lo bik kan si ka tinak cu Bawipa tho lawnglawng hi tuah ding a si caah puai a ngei lo mi kan si ka tinak si. Bawipa tho vial hi Sabbath ni thaizing ah tuah ding tiah Cathiang nih calendar in Bawipa tho hi niruk dan ah a kan rel piak nain kan zuh i voi 50 le voi hnih puai tuah dingmi kha voi khat lawng kan tuah. Puai kan ngeih lo tuk caah a si lomi kan chap. Cu si ko. A ummi kha kan tuah duh lo i a um lomi kha kan chap. Bawipa tho ee, zeitin thaithar ee, zei kha te ni kan khiahmi vialte hna hi Bible a um lomi lawng te an si ti. hi a tawinak in chim ka duh mi si. Mah cun pacang deuh nih vun ka hal law, zeitindah vun ka hal awk si te cun nannih Khrihfabu ta zeitindah nan kal tiah hei ka hal law, mah cun ai kaih ngai ngai hna lai kha tiang cun nan ngam ve rua lo e nan ka zaangfah e sinain nan ka zaangfah ko bu khan ka van chim lo lo lai. Christmas cu Christmas hi tuah lo ding bak a si. Tuah lo ding ti tikah rawl dumnak nih nih bawi Christmas Jesuh chuah ni si ti tuah bak lo ding si. Sinain kan pawngkam vialte kha Khrihfabu kha an tuah dih cikcek caah kan fale kha sazawh le mihngar in um ding khi an si caah kan tuah ve. Kan tuah ve nain Christmas hi phung kan chim cemmi cu Christmas hi Christmas a si lonak kong kha saupi crusade kan tuah i zaangfah te hna a hmaan lo ning kong vanmi nih thawng an thanh ning nih hin Christmas kan tuah ning ai kaih lo ning kong kha a zarh bak in crusade kan tuah hnu ah Christmas kha oh nihin hi Jesuh chuah ni si lo ngakchia rawl dumnak Bawipa biaphuannak ni a si ti fang khan kan lak i pawngkam nih khan an tuah tuk ve tikah mah cun nihin ni tiang cu kan kal ve ti kha kan chim si. Kan zaangfah te hna hi aw na ning cu nan bak ti lo ka ti nan bak ti mei ai la mo kan ti te ai ai lai le zaangfah khan nan rim lo maw lai le zaangfah kan bak khi zuri pawl khat lak in thlacam pawl na kha zuding pawl zuri pawl an si lai lei contact na ka chim ahcun zaangfah khan pei mi theithu na kan rak fir cu nungak tlangval vialte i te i hngalhnak caan te si cu. Cucaah kannih cu Laitlang lei ah hin Christmas caan pa hi fak in kan doh i zan lungua kan bak lo rawhnak zan a si lungua vah lo ding kan ti herh si le upa panga duk kha inn kip ah thlacamnak kan ngei si kha. Nan zan kan vak kan ti atu Hakha zan vak le bang cu ka chimmi ngai hmanh law hmailei kum zeimawzat zan vah hi an ngol te lai. Zan vak ka hmuh hna ka zang an fak taktak. Upa lungfim nih nan telpi kho ti hna lo. Ngakchia cincel in kha guak ai cehna, khuang ai tumna, hla sa ai kawngkawina an si. Zan vah i Pathian a thang a chiat ning hi amah taktak si. Cucaah cun zan vah hna hi run hmang hrim ti hlah u. Lai le bantuk i US nai nan vah si ahcun palek hna naw 911 hna ko an in kawh khat hna lai i an in sum dih ko hna lai. Cucaah cun zanvah hna hi Bible ning zong si lo, vanmi nih zan i thawng an that bantuk in thawng kan thanh huaha kho ṭung lo i zanvah hi a hmaan lo bakmi si ti kha chim ka duh. Christmas zong a hmaan lo. Sinain December ni 25 hi i kum kha sual fawn lo. December ni 25 rawl i dum kha sual lo, December ni 25 i Pathian thangṭhat kha sual lo caah kan tuah. Sinain December ni 25 i minung tampi nan tuahnak cu Jesuh chuah ni si kan timi tu kha a si lo zia kha fiang cikcek u selaw, khoi maw thlacam rawl dumnak ni kan hei hman a si siah cun cafang cu si awk si ti kha puai kong he pehtlai chim duhmi si. A za kho ma? Puai a ngei lomi kan si ti cu nan fiang ko mei? Thaizing hi Bawipa tho si lai nain zeitik khat ah Bawipa tho si nan ti nan nih nih? Ha? Zeitik khat ah Bawipa tho si nan ti? Khi April May ah khan Bawipa tho si nan ti. Nan i ngeih ngai. Mah kha April May kan i ngeih tuk khan thaizing i ngeih kan si. A ummi kha kan zuh, a um kan zuh tikah a um lomi kha kan chap. Ma cu sual ti cu si cu. Cun pakhat ka van chim hna lai. Ka chim a tam i nan ning theih i Sunday ren ah cu nan uar taktak cu mu. Sunday cu thaizing thawh ṭhanmi hi si cu. Nan i thaw i zei nan ti hmailei ah special nan pe. Special nan pe ko lai. Special Sunday nan nei ti ma? Ha? Ha kan cu special Sunday nan nei ma? A ngeimi nan um, ngei lomi nan um. Special ti hna nan thei kho maw? Special Sunday nan tuah si ahcun a dang Sunday khan ah zeidah na bunh lai? Special i opposite cu zei? Normal Sunday deuh nan ti lai? Kan pastor pa nih na timi zong kha a herh lomi mirang holh na hun hmanmi cu kan pastor pa nih special thlacamnak a ngei lai ti. Amah cu an special a si na ti na ti ka theih cu teh. Special in thla cam lai na ti. Pastor pa nih thla cam mi ka special si cun kei ka cammi hna tah. A dang vialte cammi kha tah. Cucah cun special hi a hmannak kong cu. Kawlram kan si caah Kawl Kawl thluak hi kan ngei i Kawl kan let ning cu seikan za ah khin seikan za ah khin kan hal cu sia she ne mi ma la yu yu ne mi ma la cu yu yu in maw cycle kan nin kan lam piak la maw special in kan lam piak lai special na ti siah cun ti khan an za i zathum an kan hal hnga ding kha zanga an kan hal. Cu bantuk phun cu kan si. Bawipa ni hi special Sunday kan ti te hna hi ṭha deuh deuh kan hruaitu pawl check deuh hmanh u. I dau sawsawhnak salo Baibal bia kan chimmi hi cawk a ṭhami cu caw u, thlen a ṭhami cu thleng bak u Bawipa inn cungah dir kan le. Special Sunday nan ti tlawmpal ah nan i thawh i nanmah min nan i vulh nan i thawh i Jason Sunday nan ti Carson Sunday nan ti um hna selaw an ngeih a chiat lai ning cu khuaruah tak si. Nan vun i thawh i hramthawknak ah Carson Jason kan ti makha a thawknak a donghnak hodah ah na pu min le na pa min dah cun. Cucaah cun Sunday hi Laimi Sunday lamang nih cun sawma le zarhhnih chungah hin special Sunday hi 25 in 30 chung hrawng hi kan lak cang. Tu hnu kum za kal si cun Bawipa nih mi ngei ti na thawh ṭhan mi paohpaoh hi kan i phaw dih lai. Nan min zong kha pun khawh cio dih si. Cucaah ni le thla le kan program kan rel ning ah hin Bible ah kir lengmang ti kha chim ka duh a si.